Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei bieqc taux mbuo nyei hnyouv, weic mbuo duqv hoqc, duqv hiuv, duqv haiz liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh aqv. Ih zanc mbuo maiv dungx tuix bouh. Mbuo horpc zuqc sienx wuonv Ziouv Tin-Hungh, maaih sienx fim yiem dingc Yesu. Jangx taux Ziouv nyei en, jangx taux Ziouv nyei hnamv, maiv dungx la'kuqv Ziouv Tin-Hungh. Ninh heuc mbuo yiem mienh yiem hmuangx cuotv daaih bieqc njang, bun mbuo duqv benx ninh nyei naamh nyouz. Mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei dorng qaqv, ninh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo horpc zuqc jaax mingh ninh fatv Ziouv, aengx maaih deix corc jaax tuix bouh. Mingh leih go Tin-Hungh, mingh leih go zien leiz, corc mingh baamz zuiz zoux dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh, jomc goiv hnyouv cuotv daaih lorz Ziouv. Maaih qiex maaih qangx corc maiv gaengh zaih. Mbuo maiv dungx tuix bouh sienx wuonv Ziouv, ziangh puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Zoux jangx-ziuh hmuangx haic nyei lungh ndiev, bun mienh mangc buatc Ziouv Yesu. Yiem mbuo ziangh nyei maengc, yiem mbuo zoux nyei sic, yiem mbuo gorngv nyei waac biux mengh gorx yienh nyei maengc, duqv caux Yesu juangc maengc ziangh. Mbuo zuqc sienx wuonv maiv dungx tuix bouh. Mbuo haih ginv sienx Ziouv, zeiz mbuo buatc taux Tin-Hungh. Se gorngv mbuo corc maaih qiex, mbuo corc maaih qangx zipv Yesu zoux Ziouv. Ziouv se mbuo baamh mienh, bun mbuo haih fu-sux ninh. Mbuo nyei hnyouv yietc liuz kungx zuov liuz maaih Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc. Yie ginv sienx Yesu, weic zuqc ninh njoux yie. Yie ginv hnamv Yesu, weic ninh hnamv yie ndaangc. Mbuo hnangv haaix sienx Ziouv, longc zuiz yiem longx hnyouv sienx, hnangv Ging-Sou ganh. yie nzuonx. Yie bun mbuo zoux, weic zuqc Ziouv puix duqv sienx liuz Ziouv Tin-Hungh, oix zuqc ei jienv Ging-Sou, oix zuqc sienx ei Tin-Hungh ziangh puix duqv benx sienx Yesu nyei mienh. Yie ginv ei Ging-Sou weic yie hnamv Yesu. Yie gengh oix hiuv Ziouv, hnamv Ziouv yaac ei Ziouv. Yie ginv hnamv Yesu weic ninh hnamv yie ndaangc. Yie ginv fu-sux Ziouv weic zuqc ninh njoux yie. Yie nyei Njoux Ziouv, meih daaih njoux lungh ndiev nyei mienh. Yie laengz zingh yie dor-ziec meih jiex daaih njoux yie, bun yie haih duqv yietc liuz caux Ziouv yiem tin-dorngh. Sienx Ziouv Yesu benx longx jiex nyei ginv yiem maengc. Ziouv hnamv yie, meih siev maengc weic njoux yie zuiz-mienh. Yie zipv meih zoux Njoux Ziouv bun Ziouv bun maengc. Yie sienx dingc Zaangc Diex, sienx dingc Yesu, bun Singx Lingh dorh jauv, bun Singx Lingh bun maengc. Njoux Ziouv, meih njoux yie mbuo zuiz-mienh. Mbuo zuiz-mienh duqv zipv Tin-Hungh nyei dongh-mengh. Ceix Zaangc Diex, Singx Dorn, Singx Lingh, dongh yie mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Yie hnyouv ceng Ziouv, maaih la'kuqv meih nyei en-zingh. Yie nyei Njoux Ziouv Tin-Hungh, bun hnyouv nyiemv fingx-njiec, bun yie lingh wuonh njien-youh duqv yietc liuz nyei maengc, bun hnyouv nzauh nyei a'hneiv weic Ziouv nyei njoux en. Njoux Ziouv, meih daaih njoux yie mbuo zuiz-mienh. Mbuo duqv njoux weic Ziouv Yesu zoux nyei gong. Longc zuiz-nyiemv longc hnyouv sienx Ziouv, kungx sienx Yesu wuov norm mbuox bun mbuo duqv njoux. Yie maaih orn-lorqc weic duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Maiv gunv ih zanc yie buangh zuqc haaix nyungc kouv naanc, Ziouv tengx liuc leiz, Ziouv yaac oix tengx yie mbenc sung. Yie bungx hnyouv Ziouv nyei waac yaac sienx dingc Tin-Hungh. Yesu, yie nyei Njoux Ziouv, bun yie mbuo Ziouv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv maengc. Longc ziangh hoc fu-sux Ziouv, longc ziangh maengc zoux longc zingh nyeic, longc zingh ginx caux zingh nyaanh fu-sux weic Ziouv. Tov bun yie zungv dingc hnyouv hnamv Njoux Ziouv Yesu Giduc, longc nzengc hnyouv, longc za'eix, longc nzengc cong-mengh. Hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh, sienx dingc Ziouv, sienx deix Ging-Sou, tov Singx Lingh dorh jienv jaax mangc dingc Yesu. Yie oix zungv dingc hnyouv hnamv jienv Ziouv Yesu. Yie oix zungv dingc hnyouv hnamv jienv Ziouv Yesu. Yie oix zungv dingc hnyouv hnamv jienv Ziouv Yesu. Maiv hingh dangh nzuonx, maiv hingh dangh nzuonx. Maiv maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix ganh mingh. Maiv maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix ganh mingh. Maiv maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix ganh mingh. Maiv hingh dangh nzuonx, maiv hingh dangh nzuonx. Baamh gen buangh nqa'haav, ziex nzangc yiem zaangc mienh. Baamh gen buangh nqa'haav, ziex nzangc yiem zaangc mienh. Baamh gen buangh nqa'haav, ziex nzangc yiem zaangc mienh. Maiv hingh dangh nzuonx, maiv hingh dangh nzuonx. Tin-dorngh Diex, laengz zingh meih nyei njoux en hlo gaux. Laengz zingh meih hnamv, meih bun meih ndoqc Dorn Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen yiem wuov ziepc nzaangc jaax zoux nyei gong, bun taux yie mbuo duqv benx yietc guanh nyei, benx yietc biauv mienh, se benx jiu-baang mienh juangc jienv ceng meih, Ziouv Tin-Hungh aac. Weic maaih meih yie mbuo cingx daaih hnangv nor duqv juangc jienv benx yietc guanh nyei ceng meih. Weic maaih meih nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu zoux nyei buonc gong, yie mbuo cingx duqv caux meih horpc hnyouv. Ziex nzunc meih hnamv gau yie mbuo oc, meih bun nyungc-nyungc nzoih yie mbuo maengc nzengc, mv baac maaih ziangh hoc yie mbuo dorh daaih nyei longc jienv, yie mbuo longc ziex nyungc mv puix meih eix, tov meih guangc yie mbuo zuiz. Mv norm ziangh hoc yie mbuo oix juangc jienv jouh meih nyei qaqv tengx jienv bun yie mbuo. Mv norm ziangh hoc mv daan yie mbuo nyei jiu-baang hnangv, ziex norm jiu-baang dongh norm ziangh hoc longc, mv norm ziangh hoc, mv norm hnoi daaih buoqc zaangc ceng Ziouv, Ziouv ganh goux jienv naaiv norm jiu-baang, Ziouv Yesu nyei jiu-baang goux jienv, bun ninh mbuo maaih qaqv maaih cong-mengh ceng Ziouv norm ziangh hoc oc Ziouv aac. Yaac yie mbuo yaac ceng Ziouv norm ziangh hoc yie mbuo yaac jangx taux yie mbuo ganh jiu-baang maaih ziex nyungc kuonx hnyouv nyei norm hnyangx, yie mbuo yaac jangx zuqc gorngv maaih mv deix COVID baengc daaih nyauv jienv mbuo, aengx mbuo ganh jiu-baang doic maaih dauh, maaih ziex dauh mun, yaac yie mbuo maaih dauh yiem naaiv yie mbuo nyei jiu-baang doic se yiem Wangc Gorx, ninh duqv nzuonx mingh caux meih yiem. Yaac Ziouv aac, tov Ziouv ganh korv-lienh taux ninh mbuo hmuangv doic oc. Tengx jienv orn jienv ninh mbuo nyei dorn, ninh mbuo sieqv zungv gu'nguaaz fun nyei hnyouv. Mv gunv yaac Wangc Gorx nzuonx mingh caux meih yiem, mv baac ninh mbuo haih sienx hnyouv gorngv sienx dingc gorngv maaih norm hnoi ninh mbuo yaac haih duqv buatc Ziouv oc. Ziouv ganh korv-lienh ninh mbuo, tengx ninh mbuo sortv ninh mbuo wuom-mueic norm ziangh hoc ninh mbuo kuonx hnyouv nzauh nyei jauv oc. Cuotv liuz naaic Ziouv aac, yie mbuo yaac jangx taux mbuo ganh jiu-baang ziex dauh nyei maaih lamh mun, jangx zuqc naaiv ninh dorc yaac fih hnangv, Sux Nyaanh yaac fih hnangv, Waanc Fouv Gorx mbuo yaac fih hnangv, Aeqv, A'muonz Orn doic fih hnangv nyei, aengx jangx taux naaiv Daqv Nziex fih hnangv, Benjamin yaac fih hnangv, deix yietc zungv naaiv ninh mbuo maaih lamh mun yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc kouv haic oc. Ziouv aac, yie mbuo mv haih tengx duqv ninh mbuo, mv baac yie mbuo sienx gorngv meih zoux Ziouv, meih haih hnamv ninh mbuo, meih haih zoux ninh mbuo nyei pong-youv, yaac zoux ninh mbuo nyei doic, dongh ninh mbuo kuonx hnyouv meih haih orn ninh mbuo nyei hnyouv. Dongh ninh mbuo mun nyei ziangh hoc meih yaac haih tengx ninh mbuo diev mun, meih bun qaqv ninh mbuo diev mun. Ziouv aac, tov meih ganh korv-lienh ninh mbuo oc, guangc ninh mbuo zuiz bun ninh mbuo. Yaac Ziouv, yie mbuo yaac jangx zuqc ziex dauh nyei naaiv baamh gen sienx Ziouv mienh mau njiec yiem norm ziangh hoc dongh mv deix baengc ninh mbuo haih leih Ziouv mingh. Maaih deix yaac guon leiz-baaix dorngh, maaih deix yaac za'gengh leih Ziouv mingh. Ninh mbuo zungv zorqv ziangh hoc daaih buoqc zaangc Ziouv weic mv deix baengc, ninh mbuo dorh mv deix baengc daaih jaiv. Mv baac Ziouv aac, Ziouv ganh aengx nyei Singx Lingh aengx fingv ninh mbuo nyie daaih, bun ninh mbuo maaih qangx, bun ninh mbuo maaih qaqv hnamv nzuonx daaih lorz Ziouv, ceng Ziouv oc. Weic zuqc Ziouv meih zeix ninh mbuo daaih, meih nyei waac daaih gorngv, meih zeix ninh mbuo daaih, meih oix longc ninh mbuo daaih ceng meih, bun meih nyei mbuox duqv njang-laangc. Ziouv ganh tengx jienv bun mouz dauh mienh mau njiec nyei, bun ninh mbuo henv faaux daaih oc. Ziouv yaac tengx jienv ih hnoi yie mbuo yaac muangx Ziouv nyei doz. Tov Ziouv ganh tengx jienv bun Ziouv nyei bou maaih qaqv maaih cong-mengh, taan Ziouv nyei kuv fienx daaih bun taux yie mbuo muangx, bun taux yie mbuo hoqc daaih longc yie mbuo ziangh maengc, bun yie mbuo haih fingv, haih nyie, haih henv daaih yiem Ziouv nza'hmien, bun yie mbuo haih ei Ziouv nyei waac oc. Ziouv aac, ziex nzunc Ziouv nyei waac njaaux yie mbuo, mv baac yie mbuo mv haih ei. Ih hnoi yie mbuo yaac muangx Ziouv nyei kuv fienx daaih ei Ziouv nyei kuv fienx daaih tengx yie mbuo, bun yie mbuo haih yiem fatv Ziouv oc. Yie mbuo juix yietc zungv bun Ziouv, juix Ziouv nyei bou, taan Ziouv nyei waac bun yie mbuo muangx ih hnoi oc. Yie mbuo laengz zingh tov yiem Ziouv Yesu mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en nyei orqc. Liuz nor a'hneiv duqv buatc mbuo yietc zungv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Jiex daaih mbuo buatc taux, jiex daaih mbuo duqv juangc jienv hoqc taux orqc, mv dungx gamh nziex. Mbuo gorngv taux mv dungx gamh nziex, oix zuqc bungx hnyouv Ziouv, kaux Ziouv goux jienv mbuo, mbuo se mv gamh nziex orqc. Jiez gorn hnangv nor. Weic zuqc ih zanc lungh ndiev maaih ziex nyungc gamh nziex, mv baac se gorngv meih hiuv duqv Ziouv nor, sic faix nyei. Mv gunv gorngv mbuo weic zuqc mbuo nyei Ziouv hlo, sic faix, mbuo mv zuqc gamh nziex. Jiex daaih mbuo hoqc taux gorngv mv dungx namx hnyouv, oix zuqc jorm hnyouv yiem Ziouv, jorm hnyouv Ziouv nyei waac. Mbuo gorngv taux naaic orqc. Liuz jiex daaih mbuo yaac hoqc taux gorngv heuc mbuo mv dungx mingh pien, mv dungx mingh pien zaaix fai mingh pien mbiaauc orqc. Oix zuqc yangh zaqc mangc dingc Yesu jauv, mangc dingc Yesu mingh wuov ndaangc. Mbuo hoqc taux naaic. Jiex daaih mbuo hoqc taux gorngv mv dungx la'kuqv Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv mbuo haih la'kuqv orqc. Mbuo baamh mienh naaic, mbuo mv la'kuqv mbuo domh mienh se dongh haaix dauh? Mv baac mbuo la'kuqv mbuo domh mienh en zingh. Mbuo gorngv taux orqc, naaiv la'kuqv Tin-Hungh naaic, mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en zoux jiex nyei gong yiem mbuo nyei maengc, heuc mbuo mv dungx la'kuqv Tin-Hungh. Liuz jiex daaih mbuo hoqc taux gorngv mv dungx kungx longc nzuih gorngv hnamv, oix zuqc zoux sic bun cing hnamv nor. Hungh heic nyei gorngv hnamv, mv baac zuqc zoux sic doix-diuc dongh mbuo gorngv nyei. Naaic jienv nyei bun mbuo taux sienx Tin-Hungh mienh orqc. Liuz ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc taux orqc, maiv dungx tuix bouc. Maiv dungx tuix bouc orqc. Se gorngv gorngv taux gorngv maiv dungx tuix bouc se mbuo hoqc dauh hnangv nor nor, Ging-Sou gorngv maiv dungx tuix bouc nor, oix zuqc tiux mingh wuov ndaangc orqc. Tuix bouc mienh naaic tuix nzuonx. Mv baac se gorngv Ging-Sou heuc mbuo mv dungx tuix bouc, maaih leiz gorngv oix zuqc mangc dingc Yesu tiux mingh wuov ndaangc. Mbuo nyei hoqc dauh orqc, maiv dungx tuix bouc, oix zuqc mangc dingc Yesu tiux jienv mingh, hungx jienv wuov ndaangc mingh. Ih hnoi i norm dorngx Ging-Sou orqc, Yu^ndaa Sou 1 zaang 24 mingh taux 25 yiemc, Hipv^lu Sou 12 zaang 1 yiemc mingh taux 2 yiemc. Mbuo dorh Ging-Sou wuov deix orqc, mbuo koi daaih mangc jienv, fai mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx linh duqv nyei orqc. Liuz nor mbuo koi daaih mangc, yie doqc jienv, yie doqc Ging-Sou, mbuo mangc jienv mbuo nyei Ging-Sou orqc. Yu^ndaa Sou 1 zaang, mv buonv sou naaiv maaih nduqc zaang Ging-Sou orqc. Yu^ndaa Sou 1 zaang 24 mingh taux 25 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, mbuo oix zuqc ceng mbuo nyei Njoux Ziouv Tin-Hungh. Kungx maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Ninh haih beu jienv maiv bun meih mbuo tuix bouc, yaac haih dorh meih mbuo cing-nzengc nyei, njien-youh nyei taux ninh nyei njang-laangc nyei nza'hmien. Oix zuqc kaux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc ceng Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hlo, maaih domh qaqv, maaih lingc, yiem loz-hnoi maanc gouv maanc doic taux ih zanc aengx taux nqa'haav hingv yietc liuz. Aamen. Haaix dauh haih beu jienv bun mbuo mv tuix bouc? Ging-Sou ninh gorngv kungx maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv haih beu jienv bun mbuo mv tuix bouc. Tuix bouc nyei mienh orqc, weic zuqc mv duqv Tin-Hungh beu jienv ninh mbuo. Hipv^lu Sou 12 zaang 1 yiemc mingh taux 2 yiemc ninh gorngv, hnangv naaic, hnangv naaic meih mbuo maaih zorng-zengx orqc, mienh ndongc naaic camv weih gormx jienv meih mbuo, mbuo ziouc oix zuqc guangc nzengc torngv jauv nyei ga'naaiv yaac guangc aah loc nyau jienv mbuo nyei zuiz. Weic zuqc mienh tuix bouc weic zuqc ninh mbuo mv guangc orqc, dongh aah loc nyau ninh mbuo nyei zuiz, aah loc torngv jauv nyei sic orqc, weic zuqc maaih ziex nyungc haih torngv mbuo mingh mv diuh jauv. Jauv se mbuo nyei maengc mingh tin-dorngh nyei jauv orqc. Liuz ninh gorngv jienv gorngv, yaac oix zuqc longc noic diev jienv tiux hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu, weic zuqc Yesu zoux gorn bun mbuo sienx yaac oix bun mbuo sienx duqv dunh yunh fai sienx duqv buangv, sienx duqv taux douc fai sienx duqv taux soux mouc. Ninh yiem ziepc nzaangc jaax diev kouv yaac funx yiem ziepc nzaangc jaax diev nyaiv se maiv longc jienv, weic zuqc nqa'haav hingv oix duqv nyei orn-lorqc. Ih zanc ninh zungv zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Naaiv gorngv taux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc orqc, mbuo tiux mingh maiv dungx tuix bouc, oix zuqc mangc dingc Yesu tiux mingh wuov ndaangc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo mv haih yiem dingh dingc nyei. Se gorngv mbuo mv hungx jienv wuov ndaangc mingh, mv yangh zaqc nyei jauv mingh, ndongc haaix yaac tuix bouc mbuo mv haih yiem dingc orqc. Weic naaiv mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo hoqc taux ninh waac hnangv nor orqc. Zaangc Diex Ziouv, tov meih ken jienv yie mbuo, dorh jienv yie mbuo, bun yie mbuo mv dungx tuix bouc, bun yie mbuo sienx wuonv Ziouv mv dungx hungh huotv, maiv dungx mbungh bienv. Tov Ziouv dorh jienv yie mbuo yangh zaqc nyei jauv mingh cing-nzengc nyei dorngx, mingh dongh orn-lorqc nyei dorngx, dongh Ziouv mbenc ziangx nyei dorngx bun yie mbuo tin-dorngh. Ziouv aac, yie mbuo hnoi-hnoi zanc-zanc maaih qiex maaih qangx, yie mbuo haih ginv. Ih hnoi yie mbuo haih ginv kaux Ziouv beu jienv yie mbuo, bun yie mbuo mv tuix bouc. Ginv bungx hnyouv Ziouv laengz nyei waac, ginv muangx Ziouv hatc nyei waac, ginv zipv Ziouv nyei zien doz-leiz yiem yie mbuo nyei maengc, ginv simv nqoi zuiz, ginv simv nqoi dongh torngv yie mbuo nyei jauv, dongh bun yie mbuo haih ndiqv zuqc ndorpc nyei ga'naaiv, Zaangc Diex. Bun yie mbuo haih mingh nitv fatv Ziouv, haih leih nqoi zienh oc, Zaangc Diex. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng, longc Ziouv nyei waac Ging-Sou njaaux yie mbuo, Zaangc Diex. Se gorngv yie mbuo zoux dorngc nyei, tov Ziouv longc Ziouv nyei waac hemx yie mbuo, mborqv njaaux yie mbuo, zorc yie mbuo zoux dorngc nyei dorngx, dorh yie mbuo nzuonx daaih haih yangh horpc nyei jauv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Tov Ziouv bun yie mbuo mouz laanh mienh maaih hnyouv haih ngorc Ziouv, haih ngorc zien leiz, Zaangc Diex. Maaih hnyouv zorqv Ziouv nyei waac daaih zanx jienv yie mbuo nyei hnyouv, daaih zaangh jienv yie mbuo nyei hnyouv. Mv daan ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac hnangv, maaih hnyouv ziangh caux maaih hnyouv zoux ei jienv Ziouv nyei za'eix yiem yie mbuo ziangh zengc njiec nyei maengc yiem naaiv seix zaangc. Zaangc Diex, tov Ziouv bun yie maaih cong-mengh haih douc Ziouv nyei waac, dongh yie mv bieqc hnyouv toux nyei wuov deix. Tov Ziouv Singx Lingh ganh koi dongh haiz nyei mienh nyei hnyouv daaih, bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv nyei zien doz, Zaangc Diex. Tov Ziouv longc meih nyei bou douc meih nyei waac ih hnoi, Zaangc Diex, bun yie mv pienx yaac mv pien meih nyei waac, Zaangc Diex, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc weic haiz nyei mienh haiz Ziouv nyei waac liuz, ninh mbuo gauh haih nitv fatv Ziouv, gauh zuangv Ziouv, gauh hiuv duqv Ziouv, gauh haih hnamv Ziouv, gauh haih ei Ziouv oc, Zaangc Diex. Weic naaiv, Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Tuix bouc oc, gorngv taux gorngv tuix bouc se mv zeiz siang nyei sic yiem sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc. Yiem Ging-Sou mbuo buatc oc, mbuo buatc oc, mienh ginv guangc Ziouv. Ginv guangc Ziouv fai gorngv ginv mingh leih go Ziouv, ginv huin hmien, huin diqc daanx, ginv muangx Ziouv, ginv mangc Ziouv naaic gengh camv haic. Yiem jiez gorn oc, mbuo buatc Aa^ndam caux Haawaa, ninh mbuo ginv muangx Ziouv nyei waac, mv baac ninh mbuo ginv muangx mienv nyei waac, liuz mbuo zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Weic naaic mbuo mouz laanh mienh se daaih benx zuiz-mienh, weic zuqc mbuo maaih zuiz nyei fiem-fingx, zuiz juoqc setv, zuiz nyei buonv. Mbuo buatc taux dauh doix mienh hnangv nor zoux. Wuov zuqc hnoi Tin-Hungh ninh ginv yietc fingx mienh daaih heuc I^saa^laa^en Mienh. Mv fingx mienh ninh mbuo yaac tuix bouc leih go Ziouv. Zorngv mbuo doqc taux Ye^le^mi Sou da'nyeic zaang mbuo buatc oc, Tin-Hungh zungv njoux ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung, mv baac ninh mbuo tuix bouc, ninh mbuo hnyouv ngaengc, ninh mbuo doix-dekc. Camv nyei mienh zuqc daic yiem deic-bung-huaang. Mbuo buatc oc, taux Yesu nyei ziangh hoc, Yesu sai-gorx mbuo buatc oc, Yesu gorngv oc, ninh yiem tin-dorngh daaih. Haaix dauh sienx ninh nyei mienh oix zuqc ei jienv ninh nyei waac ziangh, ei jienv ninh nyei waac zoux. Mbuo mienh nyei waac gorngv oix zuqc nyanc ninh orv, hopv ninh nziaamv nor. Yiem mbuo buatc taux yiem Yo^han Sou da'luoqc zaang. Mv baac maaih eix leiz gorngv ninh se yiem tin-dorngh daaih, ninh zoux yungz maengc nyei nyanc hopv. Haaix dauh mingh tin-dorngh oc, oix zuqc yangh ninh wuov diuh jauv, oix zuqc sienx ninh nyei waac, oix zuqc ei ninh nyei waac, oix zuqc ndaam jienv ninh mbuo ganh nzaangc jaax gan jienv Yesu mingh. Yesu hnangv nor gorngv oc, mbuo buatc Yesu nyei sai-gorx camv nyei tuix bouc mv zipv oc. Ninh mbuo gorngv, Yie mbuo fungc haih sienx naaiv? Yo^han Sou da'luoqc zaang 66 yiemc. Mbuo buatc oc, Baulo ninh nyei doic oc, ninh mbuo juangc gong zoux nyei mienh. Baulo ninh nyei doic, ninh maaih dauh doic heuc Ndimatv oc. Ninh tuix bouc weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh zunc baamh gen nyei ga'naaiv, weic zuqc baamh gen nyei jauv baeng zuqc ninh. Liuz Ging-Sou ninh gorngv yiem da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'feix zaang da'ziepc yiemc oc, Ndimatv leih Tin-Hungh tuix bouc. Hnangv ih jaax hnoi oc, mbuo buatc mienh tuix bouc leih go Ziouv yaac fih hnangv nyei. Tuix bouc nyei mienh naaic zoux bun sienx oc, zoux bun mv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo tuix bouc nor, zoux bun mv sienx nyei mienh haih ki sienx Tin-Hungh nyei mienh. Zoux bun mv sienx nyei mienh ninh mbuo haih jaiv sin gorngv ninh mbuo mv oix sienx weic zuqc ninh mbuo buatc mienh tuix bouc. Mv daan ninh mbuo maaih dorngx daanh oc, fai maaih dorngx ki Tin-Hungh. Tuix bouc mienh hnangv nor zoux bun mv sienx Tin-Hungh mienh. Tuix bouc naaic camv nyei oc, hnangv yie gorngv mv zeiz liemh zeih. Mienh sienx Tin-Hungh mienh tuix bouc naaic mv zeiz gorngv liemh zeih ninh mbuo tuix bouc oc, mv baac manc-manc nyei tuix. Manc-manc nyei tuix oc, mbuo buatc taux manc-manc nyei leih go Ziouv deix, leih go Ziouv deix. Jiez gorn ninh mbuo mv caux Ziouv jiu tong, mv doqc Ging-Sou. Jiez gorn ninh mbuo mv muangx doz, ninh mbuo jiez gorn ninh mbuo mv daux gaux. Mbuo buatc lorqc, daux gaux se gorngv mbuo caux Ziouv jiu tong. Ziouv caux mbuo jiu tong naaic tong taux ninh nyei waac Ging-Sou, tong taux domh mienh douc nyei doz. Jiez gorn ninh mbuo mv muangx naaic oc, ninh mbuo jiez gorn manc-manc leih go. Mv baac zien-zien sienx Yesu nyei mienh, zien-zien sienx Yesu mienh oc, mv haih maaih zien baengh orn, mv haih maaih zien orn-lorqc, se gorngv ninh mbuo tuix bouc mingh baamz zuiz. Weic zuqc mbuo buatc Ndaawitv Hungh Diex nyei maengc, mbuo buatc oc, hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh baamz zuiz, mv gunv gorngv hnangv nor bingx jienv oc, ninh mv maaih baengh orn. Ninh gorngv, nyei hnyouv hniev, nyei hnyouv haih daic nyei oc. Ninh gorngv kouv gorx njiec taux nie-mbung. Tuix bouc nyei mienh oc, haih goiv hnyouv nzuonx daaih sienx wuonv Ziouv nyei. Maiv maaih sienx fim oc, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh hungh hec nyei tuix bouc. Naaiv hnangv nor, mbuo mv doqc Ging-Sou mienh, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv naaic, hungh hec mbuo tuix bouc. Tuix bouc nyei mienh aeqv, mv oix muangx zien doz. Mv maaih haaix dauh gorngv ninh mbuo doqc Ging-Sou, mv maaih haaix dauh gorngv ninh mbuo muangx doz nyei mienh naaic, ninh mbuo tuix bouc naaic mv maaih oc. Mbuo buatc taux tuix bouc naaic, Ging-Sou nyei waac gorngv benx hungh huotv oc. Mv sienx wuonv, mv sienx dingc, hnangv Yaagorpc Sou da'1 zaang da'6 yiemc gorngv nor oc. Dongh mbuo haih mau nyei ziangh hoc, mbuo mouz laanh mienh maaih ziangh hoc nyei, maaih ziangh hoc mbuo mau nyei oc. Dongh mbuo mbungh mbienv nyei ziangh hoc oc, mbuo mouz laanh mienh maaih ziangh hoc mbuo mbungh mbienv nyei. Kungx Ziouv nyei waac oc haih liepc wuonv, haih liepc wuonv mbuo nyei maengc. Kungx Ziouv ganh hnangv haih beu jienv mbuo, mbuo mv tuix bouc. Mbuo duqv sienx Tin-Hungh daaih lauh aqv oc ih zanc. Weic naaiv mbuo baaux diuh zuqv oc, mbuo duqv sienx Tin-Hungh daaih lauh aqv. Ih zanc mbuo maiv dungx tuix bouc. Yie jangx zuqc maaih dauh youz nor, ninh mv maaih m'zing oc, ninh m'zing mangc mv buatc. Mv baac yie buatc ninh baaux diuh nzung cuotv yie wuov YouTube daaih. Yie gorngv mbuo yiem naaiv oc, mbuo maaih m'zing nyei, mbuo baaux diuh nzung oc. Mbuo yiem naaiv fiev daaih bun ninh mbuo baaux, ninh mbuo zuotc jienv baaux. Naaic mv daan gorngv kuinx taux mbuo nyei jiu-baang, heuc mbuo jiu-baang maiv dungx tuix bouc. Kuinx taux mbuo mienh yiem naaiv deic-bung, yiem naaiv lungh ndiev, mbuo ninh mv dungx tuix bouc. Tuix bouc mv zeiz gorngv yiem mbuo ganh dorngx. Tuix bouc gormx nziex ziex norm dorngx, gitv-gitv lungh ndiev maaih mienh tuix bouc. Sienx mbuo buatc sienx lauh deix Tin-Hungh daaih liuz, maaih mienh tuix bouc weic zuqc ninh mbuo mbiex, weic zuqc ninh mbuo la'kuqv Ziouv nyei en gengh ndongc haaix longx yiem ninh mbuo nyei maengc. Oc, mbuo buatc Ziouv zoux jiex nyei gong yiem mbuo nyei maengc mbuo la'kuqv mingh, weic zuqc mbuo mv mangc dingc Yesu oc. Mbuo mangc ziex nyungc yiem mbuo nyei ga'hlen, mbuo mangc baamh gen, mangc mbuo yiem hlen nyei jauv, yiem mbuo laangz nyei jauv, yiem dorngx nyei jauv, liuz bun mbuo haih tuix bouc. Mv baac weic zuqc haaix nyungc mbuo hoqc taux heuc mv duqv tuix bouc oc? Tuix bouc jaax-zinh gengh hniev haic. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv ninh gorngv taux oc, tuix bouc nyei jaax-zinh naaic hniev haic hnangv Tin-Hungh gorngv mbuox mv fingx mienh heuc I^saa^laa^en Mienh hnangv naaiv gorngv, Yie nyei baeqc fingx kungx maaih hnyouv oix leih nqoi yie. Ninh mbuo ziouc zuqc dingc oc, ziangx oix zuqc gaax ndiangx-gaax, yaac maiv maaih haaix dauh haih tengx ninh mbuo zorqv nqoi. Naaiv Hosea Sou 11 zaang da'7 yiemc. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh baeqc fingx mienh oc, ninh gorngv, mv fingx mienh ninh ginv ninh mbuo daaih. Ginv ninh mbuo daaih oc, naaiv Tin-Hungh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mv baac mbuo kungx oix maaih hnyouv leih nqoi ninh, leih nqoi yie, leih nqoi Tin-Hungh oc. Maaih eix leiz gorngv tuix bouc, ninh mbuo ziouc zuqc ndiangx-gaax gaax jienv oc. Tin-Hungh mbuox ninh mbuo, mbuo mv muangx waac, mbuo zuqc zorqv mingh zoux nouh 70 hnyangx. Mbuo zuqc kouv. Mbuo buatc zuqc mingh taux aav lamh zutc nyei Tin-Hungh njoux ninh mbuo cuotv daaih. Mbuo oix zuqc faix fim, mbuo zuqc mbungh jienv, oix zuqc ging jienv hnyouv, mv dungx tuix bouc. Weic zuqc tuix bouc nyei jaax-zinh naaic gengh hniev haic, mbuo mv oix zuqc ndiangx-gaax gaax jienv mbuo. Naaiv mbuo buatc oc, I^saa^laa^en Mienh hnangv nor zuqc ndiangx-gaax gaax ninh mbuo. I^saa^laa^en Mienh ih zanc oc, ninh mbuo camv nyei mv sienx Ziouv yiem ninh mbuo deic-bung, mv baac ninh mbuo mv zaangc zienh. Mbuo mingh dieh norm deic-bung nor, mbuo buatc ninh mbuo zienh buangv nzengc mienh nyei biauv, buangv nzengc wuov dauh ndiangx, buangv nzengc wuov dauh njongc, buangv nzengc wuov dauh ka'ndau oc. Mingh taux I^saa^laa^en deic-bung naaic, mv maaih mienh longc buoz douz diu waac daaih nyei ga'naaiv oc, weic zuqc ninh mbuo zuqc siem haic. Ninh mbuo zuqc Tin-Hungh dingc, ninh mbuo zuqc siem haic, zuqc gaax hniev haic. Liuz ninh mbuo mv zoux naaic, mv baac ninh mbuo mv zieqv duqv Yesu Giduc zoux ninh mbuo Ziouv hnangv. Mbuo zuqc sienx wuonv, sienx dingc Tin-Hungh, sienx Ging-Sou dauh Yesu oc. Naaiv jienv nyei hnangv nor mbuo mangc taux da'yietv nyungc, maaih mienh tuix bouc yiem gitv-gitv lungh ndiev. Bun mbuo mangc taux oc, yie oix bun mbuo mangc taux gitv-gitv lungh ndiev norm-norm ziangh hoc maaih mienh tuix bouc nyei. Weic naaiv donv taux mbuo ih jaax hnoi maaih mienh haih tuix bouc. Yesu nyei sai-gorx camv nyei tuix bouc. Weic Yesu gorngv oc, ninh yiem tin-dorngh njiec daaih. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc ndaam jienv ninh ziepc nzaangc jaax gan jienv ninh mingh, siev jienv ninh ganh nyei maengc, oix zuqc hnamv ninh gauh camv jiex nyungc-nyungc. Mbuo buatc Yesu njaaux taux naaic yiem Yo^han Sou 6 zaang 61, Yesu hiuv duqv ninh mbuo, ninh nyei sai-gorx mbuo ngopv naaiv deix waac ziouc gorngv mbuox ninh mbuo, Laaix yie gorngv naaiv deix waac meih mbuo oix tuix bouc fai? Haaix deix waac oc? Gorngv taux gorngv ninh se yiem tin-dorngh njiec daaih. Ninh se dongh yungz maengc nyei nyanc hopv. Haaix dauh mv nyanc ninh orv hopv ninh nziaamv oc, maaih leiz gorngv sienx ninh. Haaix dauh mv sienx ninh, mv ei ninh, mv yangh ninh wuov diuh jauv, cuotv liuz sienx kaux Yesu maiv maaih ganh norm mbuox mingh tin-dorngh. Cuotv liuz sienx ninh naaic mv haih mingh tin-dorngh. Oix zuqc sienx ei, sienx Ging-Sou dauh Yesu. Naaiv mbuo mienh nyei i gitv lungh ndiev nyei waac hnangv nor gorngv oc. Liuz mienh camv nyei ninh mbuo tuix bouc. Yesu hiuv duqv ninh mbuo ngopv taux naaiv oc. Yesu gorngv, Weic yie hnangv nor gorngv mbuo tuix bouc fai? Liuz yiem Yo^han Sou 6 zaang 66 gorngv, yiem naaic daaih Yesu nyei sai-gorx camv nyei tuix bouc maiv gan Yesu aqv. Yiem Yesu nyei maengc oc, maaih sai-gorx tuix bouc. Yiem ih jaax hnoi jiu-baang mienh yaac maaih tuix bouc. Yiem Yesu ganh nyei maengc mbuo buatc oc, ninh nyei sai-gorx maaic ninh. Mbuo buatc taux hungh hec yiem bun mbuo mangc taux maaic ninh hnangv maaic yietc dauh bou nyei jaax-zinh. 30 norm nyaanh zinh naaic maaic bou nyei mienh nyei jaax-zinh. Mbuo buatc taux Tin-Hungh gorngv oc, Yu^ndaa Fingx yietc fingx mienh gorngv, Meih nqemh yie, meih kungx zanc-zanc tuix bouc hnangv. Yie ziouc sung buoz mborqv meih, bun meih zuqc mietc. Yie, ninh gorngv, yie nyangc gau meih youx nzengc aqv. Corc mbuo doqc taux Ye^le^mi Sou 15 zaang 6 yiemc. Hnangv nor, yiem naaiv mingh mbuo zuqc zoux nouh 70 hnyangx, zuqc daic oc, ziex doic mienh. Weic zuqc hnyouv Tin-Hungh ninh hnyouv ndaauv gorx, ninh nyienz jienv mv nyangc, nyangc jienv Yu^ndaa Mienh zoux nyei zuiz oc. Tin-Hungh nyangc jienv ninh mbuo, Tin-Hungh jaa nyangc ninh mbuo, Yu^ndaa Fingx Mienh jaa baamz zuiz. Mbuo mangc taux mbuo doqc Ye^le^mi Sou, mbuo doqc taux naanc zingh nzung nor, mbuo mienh waac gorngv oc, naaic mv zeiz naanc zingh nzung oc, naaic nyiemv oc. Douc waac mienh nyiemv taux baeqc fingx weic zuqc buatc baeqc fingx hnyouv ngaengc, mv oix muangx Ziouv dongh hnamv ninh mbuo dauh Ziouv, liuz mingh zaangc zienh, mingh muangx zienh. Liuz ninh hiuv duqv gorngv, douc waac mienh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh oix dingc ninh mbuo zuiz aqv. Ninh nyiemv jienv tov Tin-Hungh, nyiemv jienv tov baeqc fingx mienh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv mbuox Yu^ndaa Fingx oc, Meih mbuo nqemh yie, meih kungx tuix bouc hnangv. Ninh oix sung buoz mborqv ninh mbuo oc. Mv daan hnangv, ninh nyangc gau youx nzengc aqv. Tin-Hungh nyangc gau youx nzengc aqv nor, Tin-Hungh ninh hnyouv ndaauv gorx, ninh hnangv haaix nor nyangc jienv ninh mbuo oc, jaa nyangc ninh mbuo jaa baamz zuiz. Tin-Hungh nyangc mbuo ndongc haaix camv oc, ninh jaa nyangc mbuo, mbuo jaa baamz zuiz fai oc? Ninh hnamv jienv bun qangx Yu^ndaa Fingx Mienh goiv hnyouv guangc zuiz. Daaux nzuonx oc, Yu^ndaa Mienh jaa baamz zuiz. Yiem Siang-Ngaengc Waac mbuo buatc oc, Baulo ninh gorngv oc, yiem Lomaa Saengv Mienh, Tin-Hungh hnyouv ndaauv bun lungh ndiev mienh, daaux nzuonx lungh ndiev mienh baamz zuiz dorngc Tin-Hungh. Lomaa Sou 2 zaang 4 yiemc taux 5 yiemc. Tin-Hungh nouz haic mienh baamz zuiz dorngc ninh. Maaih leiz gorngv ki Tin-Hungh. Tin-Hungh hiuv duqv gorngv naaiv mbuox taux mbuo hnangv nor ziangh hnangv nor zoux, mv baac mbuo zoux doix-dekc ninh. Mv baac daaux nzuonx oc, Yu^ndaa Fingx Mienh mbuo tuix bouc, zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux, zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Mbuo buatc taux corc mbuo mangc taux nor, mbuo doqc taux Ye^le^mi Sou, doqc taux I^saa^yaa Sou douc waac mienh gorngv mbuo buatc oc, mbuo mangc taux Tin-Hungh mborqv njaaux ninh mbuo hnangv nor, ciouv njiec nyei fingx lungh ndiev mienh daaih dingc ninh mbuo zuiz. Ninh mbuo nyiemv jienv gorngv oc, douc waac mienh nyiemv jienv gorngv, Ziouv aac, daaih dingc yie mbuo zuiz naaiv deix mienh zungv gauh waaic jiex yie mbuo, hnangv nor zuqc daaih dorh naaiv deix daaih dingc. Tin-Hungh gorngv, Yie longc ninh mbuo daaih dingc mbuo zuiz, liuz nqa'haav yie aengx dingc ninh mbuo zuiz. Baulo ninh jaa-ndaangc mbuox Te^saa^lo^ni^gaa Zingh jiu-baang mienh buangh zuqc sic mv dungx tuix bouc. Maaih mienh doix-doic gitv lungh ndiev tuix bouc. Baulo ninh gorngv ndaangc, ninh gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo mv dungx tuix bouc. Yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 3 zaang 3 yiemc gorngv, Weic zuqc maiv oix haaix dauh laaix zuqc mienh zoux doqc haih tuix bouc. Meih mbuo yaac hiuv duqv mbuo zuqc mienh zoux doqc se jaa-ndaangc dingc ziangx mbuo oix zuqc buangh nyei sic. Yiem lungh ndiev maaih sienx Yesu mienh tuix bouc weic zuqc mienv longc mienh zoux doqc, zuqc mienh zoux doqc, mienv longc hungh jaa zoux doqc ninh mbuo. Liuz ninh mbuo tuix bouc. Baulo ninh gorngv mbuox ninh mbuo, Yie mbuox ndaangc mbuo, mbuo mv duqv tuix bouc. Mbuo ndongc haaix zuqc mienh zoux doqc mbuo nyei, mv baac mbuo mv duqv tuix bouc. Maaih mienh camv nyei oc, yiem mbuo deic-bung mbuo mv gaengh zuqc hungh jaa ndongc haaix hoic, mv baac maaih deix zungv tuix bouc aqv. Hungh jaa gorngv duqv gapv zunv hnangv, gamh nziex deix baengc hnangv, mienh zungv tuix bouc nzengc aqv. Sorng hungh jaa zorqv mbuo nyei biauv, hungh jaa zorqv mbuo nyei gong, hungh jaa zorqv mbuo nyei nyaanh, zorqv mbuo nyei ga'naaiv oc. Hnangv nor mbuo zunc mbuo biaux nor, mbuo tuix bouc fai? Fai mbuo gengh sienx wuonv nyei? Mbuo mangc ganh norm deic-bung, dongh zuqc hungh jaa hoic deic-bung oc. Maaih deix tuix bouc, maaih deix sorc jaa sienx wuonv. Baulo gorngv mbuox Te^saa^lo^ni^gaa Zingh nyei mienh oc, mbuo mv dungx laaix mienh zoux doqc mbuo tuix bouc yiem mbuo nyei maengc oc. Haiz gorngv maaih mienh camv nyei laaix diuh nyungc faix-fiuv sic tuix bouc. Naaiv naaic gorngv taux gorngv naaiv naaic laaix mienh zoux doqc meih gan longx Tin-Hungh zuqc zoux doqc. Baulo nyei doic mbuo buatc oc, maaih mienh tuix bouc weic zuqc ninh mbuo hnamv baamh gen nyei jauv. Baulo nyei doic hnangv nor, yiem 2 Ti^mo^tai Sou 4 zaang 10 yiemc, Baulo ninh gorngv, weic zuqc Ndematv oc, Ndematv hnamv naaiv baamh gen nyei jauv guangc yie mingh Te^saa^lo^ni^gaa Zingh mi'aqv. Ke^le^sen mingh Gaa^laa^tie Saengv, Tidatc yaac mingh Ndan^maa^tie Saengv mi'aqv oc. Mouz laanh mienh maaih doic hnangv Baulo nyei oc, zeiz saah? Mbuo mouz laanh mienh maaih doic hnangv Baulo nyei. Weic hnamv baamh gen daaih mbuo nyei doic guangc Ziouv mi'aqv, mingh zaangc zienh, mingh guei baamh gen. Baulo ninh gorngv, yie maaih dauh doic heuc Ndematv, zinh ndaangc caux yie juangc gong zoux, m'daaih hnangv Tidatc nor, m'daaih hnangv Ke^le^sen nor, caux yie juangc gong zoux, mv deix i dauh mingh ganh norm saengv zunh kuv fienx. Mv baac mv dauh doic heuc Ndematv naaiv oc, ninh guangc mv gan Ziouv, ninh tuix bouc guangc mi'aqv. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc ninh hnamv baamh gen. Yie jangx taux yie ganh mv baac maaih dauh doic nor, yie maaih dauh janx-doic nor caux yie doqc sou. Wuov zanc caux yie doqc sou jienh nyei oc, caux yie mbuo jauv doqc sou liuz mingh Ging-Sou horc doqc sou. Haaix zanc mingh nyanc hnaangx oc, ninh mbuo nyanc haaix nyungc hnaangx caux jienv ninh mbuo juangc jienv nyanc la'haaix mingh. Liuz wuov nzunc hnoi ninh caux saeng-eix longx nyei coc, yiem mbuo deic-bung zoux saeng-eix longx coc, ninh zoux saeng-eix oc, duqv saeng-eix longx gormx fungc aqv. Liuz saeng-eix ndortv oc, ndortv nzengc nyungc-nyungc mingh. Wuov nzunc hnoi naaic ninh nyei maengc mv daan gorngv ndortv saeng-eix, ndortv diuh nyungc. Yietc kang jiex kang mbuo buatc leih go Ziouv, leih go Ziouv. Ih zanc oc, zoqc nyei mienh caux ninh jiu tong aqv. Zoux doic mv baac zoqc mienh caux ninh jiu tong, weic zuqc ih zanc ninh daaux nzuonx daaih doix-dekc Ziouv nyei waac, cai Ziouv nyei waac, gorngv daaih haaix dauh mv oix caux ninh jiu tong mi'aqv. Yie sienx gorngv mbuo mouz laanh mienh maaih doic, mbuo ganh nyei buonv-deic maengc oc, dongh ninh mbuo weic hnamv baamh gen, ninh mbuo guangc Ziouv naaic maaih nyei. Weic naaiv mbuo buatc taux, mbuo haih buatc cing i dauh oc, juangc jienv i laanh mienh, juangc Tin-Hungh gong zoux, maaih laanh sienx wuonv hnangv Baulo nor oc, maaih laanh tuix bouc hnangv Ndematv nor. Sienx wuonv taux setv mueiz mv tuix bouc nyei maengc mbuo buatc cing hnangv Baulo gorngv nor. Naaiv Baulo ninh gorngv, Baulo taux setv mueiz ninh gorngv, yie ih zanc zuqc ciev ziec. Yie leih seix, ninh gorngv, yie leih seix nyei ziangh hoc taux aqv. Ninh aav lamh daic aqv. Ninh wuonx jienv loh, ninh hiuv duqv mienh oix gaatv ninh jaang aqv oc. Ninh hiuv duqv ninh zuqc daic aqv. Ninh hnangv nor gorngv, yie longc nzengc qaqv mborqv liuz longx nyei jaax. Yie saaix tiux yaac tiux taux dorngx mi'aqv. Yie sienx nyei doz yie goux longx aqv. Ih zanc maaih norm ningv liouh jienv yie, dongh bun cing yie zoux duqv horpc wuov nyungc ningv. Taux wuov norm hnoi, baengh fim nyei siemv zuiz jien, se Ziouv oix zorqv wuov norm ningv zoux zingh nyeic bun yie. Maiv daan bun yie hnangv, yaac bun yietc zungv hnamv ninh ziouc zuov ninh aengx daaih wuov deix mienh. 2 Ti^mo^tai Sou 4 zaang 6 yiemc taux 8 yiemc. Mbuo buatc cing nyei oc. Ninh aav lamh daic qiex aav lamh dangx cou coc aqv. Ninh gorngv, yie sienx taux douc mi'aqv. Yie sienx taux mi'aqv. Ninh mborqv jaax mi'aqv. Ninh maengc hnangv mbuo mborqv jaax yiem mbuo maengc nor, zoux hnangv zoux baeng mienh nor mborqv duqv hingh mi'aqv. Ninh longc nzengc ninh qaqv borngz duqv hingh mi'aqv. Ninh hnangv saaix tiux mienh nor, ninh yaac tiux taux dorngx mi'aqv, mv zeiz tiux taux ndaamv-jauv ndaamv-jung hnangv. Ih zanc ninh gorngv tiux taux dorngx nyei mienh maaih zingh nyeic liouh jienv bun ninh. Mv daan bun ninh hnangv, bun sienx Tin-Hungh nyei mienh. Weic naaiv mbuo nyei zingh nyeic mv zeiz naaiv baamh gen, mbuo nyei zingh nyeic naaic yiem wuov tin-dorngh. Mbuo buatc taux Ndematv oc, ninh nyei doic. Ndematv ninh nyei doic mv sienx wuonv, tuix bouc, mingh zunc baamh gen nyei jauv oc. 2 Ti^mo^tai Sou 4 zaang 10 yiemc, Baulo ninh gorngv, weic zuqc Ndematv hnamv baamh gen nyei jauv ziouc guangc yie mingh Te^saa^lo^ni^gaa Zingh mi'aqv. Naaiv mbuo buatc taux nzunc baav mbuo hnangv, hnangv mienh caux jienv Baulo juangc gong zoux naaic, haaix jangx mv haih tuix bouc nyei, mbuo mangc daaih oc. Mv baac tuix bouc nyei, ninh gorngv ninh nyei doic buatc Tin-Hungh zoux nyei gong, buatc Tin-Hungh nyei qaqv, buatc Tin-Hungh mbuoqc horngh nyei sic, mv baac tuix bouc. Weic naaiv oc, kungx Tin-Hungh hnangv oc haih beu jienv mbuo, haih beu jienv mbuo oc, beu jienv mbuo, goux jienv mbuo, dorh jienv mbuo, ken jienv mbuo, bun mbuo mv tuix bouc. Yu^ndaa Sou 1 zaang 24 taux 25 oc, ninh gorngv mbuo oix zuqc ceng mbuo nyei Njoux Ziouv Tin-Hungh. Kungx maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv, zien wuov dauh Tin-Hungh oc, Ging-Sou wuov dauh Tin-Hungh. Ninh yaac haih beu jienv mv bun mbuo tuix bouc. Mbuo buatc tuix bouc weic zuqc mv duqv Tin-Hungh beu jienv, yaac haih dorh meih mbuo cing-nzengc nyei, njien-youh nyei, taux ninh nyei njang-laangc nza'hmien, haih dorh mbuo taux tin-dorngh oc, haih dorh mbuo njien-youh nyei taux tin-dorngh aqv, weic zuqc Tin-Hungh beu jienv meih mbuo. Kungx Tin-Hungh hnangv nor haih zoux. Oix zuqc kaux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc ceng Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh zoux hlo, maaih domh qaqv, maaih lingc yiem loz-hnoi maanc gouv maanc doic taux ih zanc taux nqa'haav hingv. Aamen. Zeiz hnangv nor. Kungx Tin-Hungh hnangv haih beu jienv mbuo bun mbuo mv tuix bouc. Mbuo ganh mv maaih qaqv oc, gorngv yie sienx wuonv, yie sienx wuonv, yie mv tuix bouc, mv haih oc. Mv gunv mbuo gorngv naaic cuotv liuz Tin-Hungh beu jienv mbuo. Da'nyeic nyungc oc, sienx wuonv simv tuix bouc. Sienx wuonv Tin-Hungh nyei mienh aeqv, simv tuix bouc nyei jauv. Mbuo buatc Baulo dorh Apc^laa^ham zoux nyungc zeiv. Mbuo jangx duqv Apc^laa^ham nyei saah? Apc^laa^ham ninh duqv 75 hnyangx oc. Ninh duqv 75 hnyangx, Tin-Hungh laengz jienv gorngv bun ninh maaih fun-faqv buangv lungh ndiev. Tin-Hungh hnangv nor laengz liuz oc, liuz wuov zuqc hnoi aqv, 25 hnyangx jiex mi'aqv. Ninh duqv 100 hnyangx aqv oc. Ninh mv gaengh maaih fu'jueiv oc, zuov taux ninh duqv 100 hnyangx, 25 hnyangx mbu'ndongx nyei ziangh hoc naaic, Tin-Hungh laengz jienv gorngv bun ninh oix maaih fun-faqv buangv nzengc lungh ndiev. Mbuo buatc oc, ninh gox, ninh auv gox, daaih mv haih maaih gu'nguaaz. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv oc, ninh ganh gox, ninh auv gox, ninh corc sienx Tin-Hungh, ninh mv tuix bouc. Mv gunv gorngv Tin-Hungh laengz jienv waac bun ninh duqv 25 hnyangx, mv baac mv gaengh buatc cuotv oc. Ninh corc jaa sienx wuonv, jaa ceng Tin-Hungh. Ninh sienx Tin-Hungh ei jienv Tin-Hungh laengz nyei waac. Ninh gorngv, mv gunv gorngv yie zuqc zuov 25 hnyangx, mv baac yie sienx Tin-Hungh ei jienv Tin-Hungh laengz nyei waac. Yie doqc Ging-Sou bun mbuo muangx oc. Hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv Baulo dorh wuov Apc^laa^ham zoux nyungc zeiv, ninh hnangv naaiv gorngv, hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv, Yie bun meih zoux camv-fingx nyei ong-taaix-ngaeqv. Ei Tin-Hungh mangc Apc^laa^ham zoux mbuo nyei die. Apc^laa^ham sienx wuov dauh Tin-Hungh se dongh bun daic mingh nyei mienh aengx nangh daaih, yaac dongh heuc maiv gaengh maaih nyei ga'naaiv maaih daaih ziouc za'gengh maaih daaih wuov dauh Tin-Hungh. Maiv gunv Apc^laa^ham ganh buatc maiv lamh hnamv aqv, ninh sienx Tin-Hungh ziouc maaih lamh hnamv nyei, cingx duqv zoux ziex fingx nyei ong-taaix-ngaeqv. Hnangv Ging-Sou gorngv, Meih zungv oix maaih zeiv-fun ndongc naaic camv. Wuov zanc Apc^laa^ham aav lamh ndapv bieqc 100 hnyangx. Ninh hiuv duqv ninh ganh nyei sin dorngx hnangv daic mi'aqv nor, Saalaa saeng-yungz nyei ziangh hoc yaac jiex mi'aqv. Mv baac Apc^laa^ham corc sienx wuonv Tin-Hungh, maiv tuix bouc. Ninh sienx Tin-Hungh oix ei jienv wuov deix laengz nyei waac zoux. Ninh nyei hnyouv yaac maiv hungh huotv, corc jaa sienx gauh wuonv yaac ceng Tin-Hungh. Apc^laa^ham sienx dingc Tin-Hungh oix ei jienv wuov deix laengz nyei waac zoux. Weic zuqc Apc^laa^ham hnangv naaiv nor sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc funx Apc^laa^ham caux ninh horpc hnyouv mi'aqv. Lomaa Sou da'4 zaang 17 yiemc mingh taux 22 yiemc. Mbuo buatc cing nyei orqc. Mv gunv gorngv yiem ninh ganh m'zing mangc, ei baamh mienh mangc nor, gox nzengc ndongc naaiv naaic, mv haih maaih fu'jueiv fun-faqv aqv. Mv baac Tin-Hungh laengz jienv nyei waac bun ninh, ninh corc sienx orqc. Ninh sienx wuonv, mv daan gorngv sienx wuonv, jaa sienx wuonv Tin-Hungh, mv tuix bouc. Ninh nyei hnyouv mv hungh huotv, mv mbungh mbienv, mv mingh daaih daaih, ninh sienx dingc Tin-Hungh laengz nyei waac. Liuz mbuo buatc orqc, cingx daaih mbuo buatc Yesu Giduc douh zong nyei naaic daaih taux, mbuo buatc taux bun taux mbuo duqv zipv en fih hnangv nyei, weic zuqc yiem Tin Deic Douh 12 zaang Tin-Hungh laengz jienv gorngv, weic meih, weic Apc^laa^ham, lungh ndiev mienh oix duqv fuqv. Yesu Giduc bun lungh ndiev mienh duqv fuqv. Naaiv nor mbuo buatc taux Apc^laa^ham zuov ndongc naaiv lauh ninh yaac mv tuix bouc. Maaih deix naaic mbuo zuov dangh hnangv, zuov hnyangx, zuov hlaax, zuov i ziex hnyangx, mbuo zungv hnyouv namx, mbuo zungv tuix bouc, mbuo zungv mv sienx wuonv, mbuo hungh huotv nyei, mingh mingh daaih daaih nyei. Hnangv fiev Hipv^lu Sou gorngv nor, mbuo oix zuqc sienx wuonv mbuo nyiemc maaih lamh hnamv oix duqv nyei, weic zuqc laengz waac wuov dauh se kaux duqv wuonv. Mbuo zuqc hnangv Apc^laa^ham nor sienx Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh laengz nyei waac ninh ei jienv zoux. Hipv^lu Sou ninh gorngv, Hipv^lu Sou da'10 zaang 23 yiemc gorngv, mbuo zuqc sienx wuonv maaih lamh hnamv oix duqv nyei, weic zuqc laengz ngaengc waac dauh Tin-Hungh naaic mbuo kaux duqv wuonv. Mbuo baamh mienh nor maaih camv nyei mbuo laengz mbuo mv zoux, laengz liuz mbuo mv haih zoux yaac maaih. Mv baac Tin-Hungh naaic ninh gorngv hnangv nor ninh ei jienv wuov nor zoux. Tin-Hungh kaux duqv wuonv wuov dauh Ziouv. Sienx wuonv yiem wuov gitv lungh ndiev nyei mienh mbuo buatc orqc, zuqc hoic maengc, zuqc ziex nyungc daaih hoic. Mv baac ninh mbuo mv tuix bouc. Mbuo mangc Apc^laa^ham nyei maengc naaiv gengh kouv nyei orqc, mv baac ninh mv tuix bouc. Mv baac Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei mbuo buatc taux goux jienv ninh, dorh jienv ninh, mbuo buatc taux beu jienv ninh. Mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh laengz nyei waac. ziouc bun mbuo haih diev duqv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo buangh zuqc nyei sic naaic, corc mbuo bungx hnyouv Ziouv nyei waac nor, mbuo haih diev duqv dongh mbuo buangh zuqc nyei. Buangh zuqc nyei sic yaac mv bun mbuo tuix bouc, mbuo zorc jaa sienx wuonv. Mbuo hnamv gaax maah orqc, yiem wuov gitv lungh ndiev naaic mv maaih fu'jueiv mienh nyei sieqv dorn naaic, mienh mangc piex. Ninh nyei auv naaic mbuo buatc gox nzengc, mv maaih fu'jueiv. Tin-Hungh laengz jienv gorngv bun mbuo maaih fun-faqv buangv lungh ndiev hnangv sai-ziou nor buangv. Mv baac gox nzengc mv maaih, caux yungz nyei ziangh hoc mbuo yungz nyei ziangh hoc jiex nzengc aqv, daaih mbuo mv haih maaih aqv. Hnangv nor mbuo hnangv nor zoux. Apc^laa^ham sienx wuonv Tin-Hungh, sienx dingc Tin-Hungh mv tuix bouc. Mbuo jangx jienv haac, Yesu ninh tengx Bide daux gaux bun cing gorngv ninh zuqc sienx wuonv. Simon aah! Yesu gorngv, Simon aah! Muangx oc. Saadaan duqv Tin-Hungh nqoi nzuih seix meih mbuo yietc zungv hnangv mienh nyiemz cuqv cuotv nor. Hnangv nyiemz cuqv cuotv nor, ninh gorngv oc, mv baac yie zungv weic meih daux gaux, tov Tin-Hungh bun meih sienx wuonv, maiv tuix. Yesu gorngv, mienv oix daaih seix meih, mv baac yie bun meih sienx wuonv, mv duqv tuix bouc. Meih aengx nzuonx daaih lorz yie, meih oix zuqc tengx yie nyei sai-gorx henv jiez daaih. Lugaa Sou 22 zaang 31 mingh taux 32, mbuo buatc Bide hnangv nor zoux. Bide ninh piatv oc, ninh gorngv, Ziouv aah! Meih mingh haaix, yie caux jienv meih mingh. Meih daic, yie zungv laengz daic weic meih. Yesu gorngv, Jang jienv nqaaix meih oix mv nyiemc yie. Zeiz nyei oc, mbuo buatc oc, mienv seix ninh. Mbuo buatc oc, ninh gengh mv nyiemc Yesu. Ninh hiuv duqv liuz ninh hnangv nor zoux oc, ninh nyiemv, ninh goiv hnyouv guangc zuiz. Liuz ninh goiv hnyouv guangc zuiz oc, mv zeiz hnangv wuov dauh baamz zuiz nor, maaic liuz Yesu mingh naeqc jaang oc, bun duqv ndortv njiec daaih, jaang cuotv njiec daaih daic wuov oc, mv goiv hnyouv guangc zuiz. Mv baac Bide oc, ninh hiuv duqv ninh dorngc nyei, ninh goiv hnyouv nzuonx daaih guangc zuiz, nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mbuo buatc hnangv nor, yiem Gong-Zoh Sou da'faam zaang mbuo buatc cing nyei oc. Mbuo buatc cing nyei, mbuo buatc oc, ninh douc kuv fienx. Ninh douc kuv fienx oc, ninh mv tuix bouc, ninh goiv hnyouv nzuonx daaih zoux Ziouv nyei gong. Ninh mbuo gorngv oc, gorngv taux waac-gouv oc, ninh gorngv taux gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv dingc, mv baac ninh gorngv Yesu oc, mienh ding ninh m'nqorngv yiem gu'nguaaic. Mv baac Bide ninh gorngv ninh mv puix haic, bun ninh daaux gangx ding. Goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv. Baulo ninh kuinx Te^saa^lo^ni^gaa Zingh nyei mienh, Gorx-youz aac, oix zuqc sienx wuonv, maiv dungx bungx ndortv yie mbuo njaaux nyei zien leiz. Maiv gunv yie mbuo zunh nyei waac fai fiev nyei fienx njaaux nyei waac. Da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'nyeic zaang 15 yiemc. Baulo mbuox ninh mbuo zuqc sienx wuonv, mv dungx mingh muangx jaav leiz, mv dungx mingh leih go zien leiz. Ih zanc yaac fih hnangv nyei. Njaaux taux mbuo Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Yietc mouh setv, kungx sienx Tin-Hungh hnangv, bun mbuo haih simv nqoi mv dungx tuix bouc. Kungx Tin-Hungh hnangv beu jienv mbuo, bun mbuo haih simv nqoi mv dungx tuix bouc. Kungx hiuv duqv zien nyei, bun mbuo haih simv jaav nyei. Tov Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh haih samx duqv cuotv haaix nyungc zien caux aav lamh zien nyei, haaix nyungc jaav nyei. Mbuo buatc taux jaav naaic yietc zungv jaav nzengc, hungh hec gorx samx lorqc. Mv baac samx cuotv duqv zien nyei caux aav lamh zien nyei, zuqc nyei caux aav lamh zuqc nyei, naaic zuqc longc Tin-Hungh bun nyei cong-mengh. Mv zeiz nor, zuqc jaav nyei haih nduov mbuo, mbuo haih sienx zorpc, haih sienx cou, haih sienx pien. Weic zuqc ih zanc naaic maaih jaa-sic camv gorx cuotv daaih oc. Mbuo haih mangc ziex nyungc jaav nyei, haih muangx ziex nyungc jaav nyei yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo gengh zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac zien. Liuz haaix nyungc jaav mbuo hiuv duqv, haaix nyungc doix-dekc Ging-Sou mbuo hiuv duqv jaav mi'aqv. Hnangv nor oc, mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Sienx wuonv Ziouv nyei mienh oc, orn duqv mienh. Sienx wuonv nyei mienh naaic ninh mbuo orn duqv mienh nyei oc. Baulo mbuox Ko^lo^si Saengv nyei mienh ninh hnangv nor gorngv, Ko^lo^si Sou da'nyeic zaang da'hmz yiemc gorngv, Weic zuqc maiv gunv yie mbuo nyei sin maiv caux meih mbuo yiem, yie mbuo hnyouv caux meih mbuo yiem, buatc meih mbuo yiem duqv sung-saangv nyei, yaac sienx wuonv Giduc, yie ziouc a'hneiv haic. Baulo gorngv, Yie mv duqv caux mbuo Ko^lo^si mienh yiem, mv baac buatc mbuo sienx duqv sung-saangv oc, yaac sienx wuonv Giduc mv tuix bouc, yie mbuo gengh a'hneiv haic. Mv maaih haaix nyungc orn duqv hnyouv oc. Buatc mienh gan longx Tin-Hungh, longx dorh gan Tin-Hungh longx nyei mienh, buatc mienh gan longx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo a'hneiv dongh nyungc mienh. Mv zeiz mueic jieqv, a'hneiv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo buatc taux oc, Baulo ninh yiem loh, ninh haiz mienh gorngv Ko^lo^si Saengv nyei mienh, ninh mbuo gengh gan longx Ziouv nyei mienh. Haiz ninh mbuo gorngv ninh yiem duqv sung-saangv nor, ninh gorngv yaac sienx wuonv. Naaiv sung-saangv yie zungv mv longc jin joux waac. Mv baac joux waac naaic, yiem Janx nyei waac naaic, hnangv zoux baeng nyei mienh mbaih duqv horpc, mbaih mborqv jienv jaax, maaih yietv maaih nyeic nyei mbaih. Maaih leiz gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo sienx maaih yietv maaih nyeic ei jienv Ging-Sou, ninh mbuo nyei maengc ziangh daaih doix-diuc ninh mbuo sienx nyei, ninh mbuo nyei maengc ziangh daaih doix-diuc dongh ninh mbuo Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo maengc ziangh daaih doix-diuc dongh ninh mbuo gorngv nyei. Maaih yietv maaih nyeic mbaih jienv hnangv nor nyei, eix leiz hnangv nor, hnangv zoux baeng mienh maaih jienv nyungc hnangv nor, zoux bun ninh gengh a'hneiv haic. Ko^lo^si jiu-baang mienh sienx wuonv orn duqv Baulo nyei hnyouv. Mbuo hnamv daaih gorngv mbuo sienx wuonv mv orn duqv mienh. Zoqc zoqc mv orn duqv mienh mv baac mbuo sienx wuonv orn duqv mbuo hmuangv doic. Zoux die zoux maa nyei mienh, mbuo sienx wuonv nyei mienh orn duqv mbuo nyei fu'jueiv. Nzunc baav mbuo nyei nzuih gorngv Ging-Sou camv gorx bun ninh mbuo, ninh mbuo mv muangx mbuo, mv baac ninh mbuo mangc jienv mbuo nyei maengc. Mbuo sienx wuonv, mbuo mv tuix bouc buangh zuqc nyei sic naaic orn duqv ninh mbuo nyei hnyouv. Mbuo zoux fu'jueiv mienh oc, mbuo sienx wuonv Ziouv, mbuo mv tuix bouc buangh zuqc sic, orn duqv mbuo domh mienh nyei hnyouv. Naaiv hnangv nor nyei, maaih yietv maaih nyeic. Baulo ninh kuinx E^fe^so jiu-baang nyei mienh gox ninh hnangv naaiv gorngv, oix zuqc sienx wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv yiem naaiv lungh ndiev sienx Yesu nyei gorx-youz yaac hnangv meih mbuo nor buangh naaiv nyungc kouv naanc. Da'yietv Bide Sou da'hmz zaang da'juov yiemc. Bide ninh hiuv duqv gorngv ninh oix zuqc leih mv deix E^fe^so jiu-baang nyei gong-mienh. Ninh gorngv mbuox ninh mbuo oc, heuc ninh mbuo zuqc sienx wuonv mv dungx tuix bouc, ngaengc jienv mienv nyei hungh. Sienx wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh, mv dungx tuix bouc. Naaiv mbuo buatc taux sienx wuonv Ziouv se ngaengc mienv nyei hungh. Ninh gorngv eix leiz naaic, sienx wuonv se ei Ziouv nyei waac ziangh caux ei Ziouv nyei waac zoux. Hiuv Ziouv nyei zien doz-leiz liuz, zoux ei jienv, longc Ziouv nyei waac ngaengc mienv. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei, dorh Ziouv nyei waac daaih doix-dekc mienv. Yesu zoux nyungc zeiv oc. Yesu zuqc seix, ninh mv zeiz gorngv, Yie Yesu, Tin-Hungh nyei Dorn, meih mv haih seix duqv yie. Yesu mv zeiz hnangv nor gorngv oc. Yesu gorngv oc, mienv gorngv, se gorngv meih zoux Tin-Hungh nyei Dorn, mienv hiuv duqv naaic Tin-Hungh nyei Dorn oc, nor meih dorh la'bieiv tiuv benx njuov fai oc, meih biu njiec naaiv fai oc, meih gueic njiec baaix yie fai oc. Yesu hnangv nor gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv. Hiuv duqv Ziouv nyei zien leiz doix-dekc taux mienv, haih souv duqv wuonv nyei mienh hnangv nor. Mbuo haiz mienh gorngv daaih doix-dekc Ging-Sou, mbuo gorngv Ging-Sou hnangv nor gorngv, mv zeiz hnangv nor. Mbuo haiz mienh dorh diuh nyungc daaih yuoqc, mbuo gorngv Ging-Sou hnangv nor gorngv, mv zeiz hnangv nor. Mienv longc mienh, mienv longc ziex nyungc daaih nduov yuoqc, dorh ziex nyungc koux daaih hopv mbuo oc. Mbuo hiuv duqv gorngv, ov, naaic koux, weic zuqc mbuo hiuv duqv zien leiz. Naaiv zien nyei mbuo mangc oc, sienx wuonv hiuv duqv zien doz-leiz liuz, ei jienv zoux se haih ngaengc mienv. Sienx Yesu mienh oc, mv gunv yiem haaix oc, zuqc mienv, zuqc mienh waaic mienh hoic fih hnangv, zuqc seix ziex nyungc fih hnangv nyei, mv gunv haaix gitv lungh ndiev haaix doic mienh. Weic naaiv yiem Yu^ndaa Sou da'yietv zaang 22 taux 23 gorngv, oix zuqc korv-lienh hnyouv mbungh mbienv nyei mienh. Hnangv naaic mienh tuix bouc naaic, mbuo mv korv-lienh mienh fai mv zeiz oc? Ninh gorngv mbuox mbuo, oix zuqc korv-lienh hnyouv mbungh mbienv nyei mienh, tuix bouc nyei mienh. Maaih deix oix zuqc hnangv yiem douz caangv cuotv daaih nor njoux ninh mbuo. Aengx maaih deix oix zuqc korv-lienh mv baac oix zuqc faix fim deix. Da'nyeic setv mienh, da'yietv setv meih zuqc korv-lienh ninh mbuo hnangv douz nor caangv ninh mbuo cuotv daaih. Da'nyeic setv oc, mbuo zuqc korv-lienh nyei mv baac oix zuqc faix fim ninh mbuo. Da'faam setv oc, oix zuqc youx ninh mbuo ei hnyouv hanc zoux la'hopv nyei sic, maiv dungx bun guoqv zuqc meih mbuo. Maaih deix oc, mbuo mienh nyei waac gorngv youx nor oc, simv. Youx nyei jauv nor mbuo zuqc simv oc, weic zuqc mv bun ninh mbuo nyei ga'naaiv haih guoqv zuqc meih. Mbuo zuqc korv-lienh dongh mv hiuv duqv Ging-Sou nyei mienh, sienx mv wuonv Tin-Hungh nyei mienh, dongh mbungh mbienv nyei mienh. Mbuo zuqc porv mengh Ging-Sou mbuox ninh mbuo, dangv jienv baav jienv bun ninh mbuo, bun ninh mbuo mv sienx pien, hnangv njoux ninh mbuo yiem deic nyuoqc cuotv daaih nor. Ging-Sou ninh gorngv oc, hnangv yiem douz caangv daaih deic nyuoqc caangv cuotv daaih nor, maaih deix mbuo zuqc hnangv nor zoux nyei. Maaih deix sienx dorngc muangx jaav nyei mienh, njaaux jaav nyei wuov deix oc, mbuo zuqc njaaux zien nyei bun ninh mbuo haih sienx wuonv zien leiz, liuz haih caangv ninh cuotv daaih douz. Weic sienx dorngc bun ninh mbuo haih nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, ninh mbuo maengc naaic hnangv nor oc. Mv baac maaih deix mienh mbuo za'gengh oix zuqc simv, oix zuqc youx. Mbuo mienh waac naaic simv nor mv haiz oc, yie simv jienv deix meih, simv jienv caux meih jiu tong, simv nqoi deix. Mv baac youx naaic, Janx nyei waac naaic aengx gauh ndo jiex kang. Simv nor mv youx. Simv oix zuqc youx deix oc. Mv dungx bun ninh mbuo zoux nyei zuiz guoqv zuqc mbuo. Maaih deix mienh hiuv duqv mienh zoux zuiz mv baac corc mingh caux jienv wuov deix, mv daaih gorngv mv simv hnangv, mv baac corc mingh yuoqc mingh nitv fatv oc. Ging-Sou gorngv heuc oix zuqc youx. Naaiv daaih hnangv nor bun mbuo mangc taux oix zuqc youx. Oix zuqc youx ninh mbuo ei hnyouv hanc zoux laih hopv nyei sic. Maiv dungx bun guoqv zuqc meih mbuo. Maiv dungx bun ninh mbuo zoux nyei zuiz guoqv zuqc meih mbuo. Hnangv ih jaax mbuo buatc taux wuon-baengc oc. Haaix dauh gorngv yie maaih wuon-baengc nor, haaix dauh gorngv maaih wuon-baengc nor, o, gamh nziex daaih fatv deix yie koi nyei nzuih daaih caux meih gorngv waac. Meih maaih wuon-baengc yie daaih qam dangh meih. Yie mv daaih gorngv mv simv meih, yie yaac mv youx naaic wuon-baengc. Mv zeiz, ih zanc maaih nyungc wuon-baengc, haaix dauh gorngv wuon-baengc hnangv zinh ndaangc maaih gomh huv baengc nor, yiem go deix gorngv taux mbuo zungv haih simv aqv. Haiz maaih deix mienh gorngv, maaih deix mienh zungv gamh nziex gorngv liemh biauv zungv maiv doic mingh, simv duqv ndongc naaiv longx. Maaih baengc oc, mv daaih gorngv mbuo gorngv, o, mbuo zuqc simv. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv, oix zuqc simv jienv, oix zuqc youx. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, mv zeiz nor hnangv nor, ninh mbuo guoqv zuqc meih. Mv nyungc wuon-baengc nor, guoqv zuqc nor gengh fatv nyei oc. Mv baac zuiz guoqv zuqc nor aqc nyei oc. Wuon-baengc guoqv zuqc nor haih longx nyei oc. Mv nyungc zuiz guoqv zuqc nor kouv nyei, zuiz jaax-zinh aeqv, zuqc daic. Sou jienv nyei bun mangc taux naaiv oc. Da'faam nyungc, maiv dungx tuix bouc. Oix zuqc tiux mingh, tiux mingh mangc dingc Yesu, bun Yesu ken jienv mbuo, yienx jienv mbuo, beu jienv mbuo. Mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo mv haih yiem dingc, mv haih maaih neutral, Janx nyei waac gorngv oc. Mbuo hungx jienv wuov ndaangc mingh fai mbuo tuix bouc hnangv. Mbuo mv haih gorngv sienx Yesu daaih dongh wuov dauh mienh aah, mv haih nyei. Mv dungx tuix bouc se benx hatc nyei waac. Ging-Sou gorngv tengx mbuo mv dungx tuix bouc naaic benx hatc nyei waac. Oix zuqc zuotc, oix zuqc zuotc maiv tuix bouc nyei mienh yiem naaiv Ging-Sou. Mbuo gorngv zuotc haaix dauh? Mangc Hipv^lu Sou 11 zaang oc. Ziangh zaang nyei gorngv taux gorngv mv tuix bouc nyei mienh, maaih sienx fim nyei mienh hnangv nor. Meih mangc oc, sienx fim nyei mienh yiem Hipv^lu Sou 11 zaang naaic mv tuix bouc nyei mienh dongh naaic aqv. Buatc cing gorngv mv tuix bouc nyei mienh, mbuo doqc m'zaang Ging-Sou nzuonx mingh oc, mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux haaix nyungc mv tuix bouc. Maiv tuix bouc nyei mienh oc, sienx wuonv Ziouv, mangc dingc Yesu, hungx jienv wuov ndaangc mingh. Maaih sic jaa sienx wuonv mv zeiz tuix bouc. Maaih sic oc jaa mingh nitv fatv Tin-Hungh mv zeiz tuix bouc. Zuqc mienh, zuqc mienv ging-borqc, mv dungx tuix bouc, jaa sienx dingc, jaa sienx wuonv. Yesu gorngv yiem Yo^han Sou 16 zaang da'yietv yiemc taux da'feix gorngv, Naaiv deix waac yie mbuox meih mbuo weic bun meih mbuo maiv tuix bouc. Yesu gorngv oc, Yie njaaux naaiv deix waac mbuo naaiv bun mbuo mv dungx tuix bouc. Ninh mbuo oix zunc meih mbuo cuotv wuic dorngh ziangh hoc oix taux. Haaix dauh daix meih mbuo ziouc laaic duqv fu-sux Tin-Hungh. Ih zanc mbuo buatc mbuo yiem nyei ziangh hoc hnangv nor, daix sienx Yesu mienh laaic duqv ninh mbuo zoux longx nyei sic. Ninh mbuo oix hnangv naaiv nor zoux weic zuqc ninh mbuo maiv hiuv duqv Zaangc Diex yaac maiv hiuv duqv yie. Yesu gorngv oc, Weic naaiv oc, naaiv deix sic yie mbuox ziangx meih mbuo. Haaix zanc buangh naaiv deix sic, meih mbuo ziouc jangx jienv yie mbuox meih mbuo mi'aqv. Yesu gorngv oc, maaih ziangh hoc oix taux naaic, mienh daix mbuo naaic gorngv laaic zoux longx nyei sic. Mbuo buatc lungh ndiev naaic hnangv nor oc, daix sienx Yesu mienh laaic duqv longx. Maaih guanh zaangc zienh nyei mienh, daix sienx Yesu mienh nor, yiem ninh mbuo zaangc nyei zienh nor, ninh duqv zingh nyeic. Se gorngv ih zanc oc, mbuo buangh mv deix sic, oix zuqc jangx jienv Yesu gorngv nyei waac oc, mv dungx tuix bouc. Yesu gorngv, Yie mbuox meih mbuo mv deix waac weic bun mbuo mv tuix bouc. Sorng mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nor, maaih camv nyei mbuo mv tuix bouc, mbuo buangh zuqc nyei sic. Naaiv hnangv nor nyei, mv zeiz nor mbuo tuix bouc. Se gorngv mbuo oix mv tuix bouc, oix sienx wuonv, oix zuqc hnangv Cong-Mengh Sou gorngv nor. Cong-Mengh Sou da'feix zaang 25 mingh taux 27 gorngv, Oix zuqc bun meih nyei m'zing mangc zaqc wuov ndaangc. Oix zuqc bungx m'zing mangc ziangx wuov ndaangc mingh. Oix zuqc bun meih nyei zaux yangh nyei jauv yuonh, longx-longx nyei hnamv taux meih yangh nyei jauv. Meih mingh nyei diuh diuc jauv ziouc wuonv, maiv dungx mingh pien zaaix fai mbiaauc. Oix zuqc bun meih nyei zaux leih nqoi orqv nyei jauv. Ninh hnangv naaiv gorngv oc, sienx wuonv mv tuix bouc nyei mienh simv nqoi yangh orqv nyei jauv, yangh yuonh nyei jauv, yangh zaqc jauv, mangc dingc Yesu tiux mingh wuov ndaangc. Ei Ziouv nyei waac nor, maiv pien yaac maiv pienx. Gorngv taux mv pien yaac mv pienx, mangc dingc Yesu. Zoux dorh mbuo nyei jauv oc, mbuo buatc taux zoux dorh zien nyei jauv. Baulo mbuox E^fe^so Zingh oc mienh hnangv haaix nor souv wuonv mv dungx tuix bouc. Ninh gorngv, Weic naaiv oix zuqc zorqv Tin-Hungh nyei mborqv jaax nyei wuoqc ginc daaih zorng jienv. Taux wuov norm hnoi, orqv nyei hnoi, meih mbuo ziouc haih caux win-wangv doix-dekc, caux mienv doix-dekc, ziouc liuc leiz nyungc-nyungc meih mbuo corc yiem duqv wuonv nyei. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, mbuo corc haih sienx wuonv nyei, weic zuqc mbuo zuqv jienv mborqv jaax nyei wuoqc ginc. Yietc nyungc wuoqc ginc dongh mbuo maaih naaic, nzuqc ndaauv. Nzuqc ndaauv naaic Tin-Hungh nyei waac oc, Tin-Hungh nyei waac bun mbuo haih doix-dekc taux mienv nyei jauv. Mbuo mouz laanh mienh maaih ziangh hoc mbuo mbungh mbienv, maaih ziangh hoc mbuo tuix bouc nyei. Hnangv naaic mbuo hnangv haaix nor zoux cingx daaih haih sienx dingc, sienx wuonv tuix bouc, jaa hungx jienv wuov ndaangc, mv pien mingh zaaix, mv pien mingh mbiaauc, hungx jienv Yesu, mbaangc dingc Yesu tiux oc. Mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh, bungx hnyouv Ziouv nyei waac. Mbuo jaa hiuv duqv Ziouv, mbuo jaa haih sienx Ziouv, jaa haih bungx hnyouv Ziouv. Mbuo hiuv duqv tong ninh nyei waac Ging-Sou. Mbuo zuqc doqc Ging-Sou, oix zuqc muangx mienh njaaux doz. Mbuo zuqc daux gaux caux Ziouv gorngv waac, longc ziangh hoc oc, muangx ninh nyei waac, longc ziangh hoc muangx doz, longc ziangh hoc zaah doz. Mbuo maaih ziangh hoc camv gorngv zoux diuh nyungc, haaix nor mbuo longc ziangh hoc fai sic nyei ziangh hoc naaiv bun mbuo horpc zuqc gauh nitv fatv Tin-Hungh, gauh nitv fatv Tin-Hungh nyei waac. Zien gorngv bun mbuo nyei maengc oc, bun mbuo mv duqv tuix bouc yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv oc, kungx bangc Singx Lingh. Yie gorngv kungx bangc Singx Lingh zoux nyei gong, longc Ging-Sou zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc bun mbuo haih sienx wuonv mv tuix bouc. Mv tuix bouc, mv gamh nziex mbuo buangh zuqc nyei, mv namx hnyouv mbuo buangh zuqc nyei, mv mingh pien dongh mbuo buangh zuqc nyei, mv la'kuqv Ziouv dongh mbuo buangh zuqc nyei. Naaiv kungx Tin-Hungh ganh haih zoux hnangv. Maaih mienh dorh ziex nyungc daaih zoux tuix bouc nyei jaiv. Yie tuix bouc weic naaiv weic wuov oc. Maaih deix weic mienh ging borqc, weic deix weic hnamv baamh gen. Mv gunv weic haaix nyungc baac, maiv gunv jiex daaih meih mbuo buangh nyei haaix nyungc, ih hnoi mbuo buangh nyei haaix nyungc, fai njang hnoi mbuo buangh nyei haaix nyungc, Yesu bun mbuo duqv hingh. Mbuo bungx hnyouv ninh oc, bungx hnyouv ninh nyei waac. Baulo ninh gorngv, Ziouv yaac oix njoux yie leih ndutv nyungc-nyungc orqv sic, yaac dorh yie baengh orn nyei mingh taux ninh nyei tin-dorngh guoqv. Oix zuqc yietc liuz ceng ninh taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'feix zaang da'betv yiemc. Maiv tuix bouc nyei mienh hungx jienv mingh tin-dorngh nyei jauv. Mv gunv buangh zuqc haaix nyungc baac, mbuo jangx jienv naaiv baamh gen nangv nyei oc. A'hnoi oc, yie duqv fienx daaih. Maaih dauh janx-doic nor, zinh ndaangc caux yie naaiv jiu-baang oc. Mbuo cuotv ga'nyiec ka'lau mbuo buatc aqv, cuotv ga'nyiec ka'lau nor mbuo buatc lorqc, ga'nyiec ka'lau dongh wuov deix laatc jieqv nyei wuov. Laatc jieqv yiem ndau fu'jueiv nyei nzaanc, laatc jieqv ninh zoux daaih oc. A'hnoi nziouv nyei ninh duqv fienx daaih gorngv ninh nzuonx seix mi'aqv. Mbuo buatc taux mbuo nyei ziangh hoc gengh nangv gorngv mbuo mv hiuv duqv haaix zanc. Mbuo ziangh oc, tiux taux dorngx, tiux taux bouc. Mbuo tiux mingh dongh norm dorngx hnangv Baulo gorngv, bun mbuo oix mingh taux dongh tin-dorngh nyei guoqv. Mbuo nyei maengc hnangv nor, naaiv baamh gen naaiv mbuo liuc leiz mingh tin-dorngh nyei guoqv nyei jauv. Yangh zaqc jauv naaiv beiv taux mbuo nyei maengc oc, mv zeiz gengh zien jauv, mv baac mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc hnangv nor ziangh taux mbuo nzuonx seix ziangh hoc naaic jienv bun mbuo. Mouz laanh mienh yiem mbuo nyei maengc maaih ziex nyungc, maaih ziex laanh mienh, ziex setv mienh. Jiez gorn mbuo buatc jorm nyei, longx nyei, mbuo zoux nyei mbuo yaac jorm hnyouv zoux nyei. Mv baac mbuo zoux dangh ndaamv-jauv ndaamv-jung mbuo zoux piatv fai mbuo tuix bouc mi'aqv. Maaih ziex nyungc mbuo zoux naaic hnangv nor, maaih ziex norm dorngx mbuo mingh naaic hnangv nor. Mv baac yietc nyungc yie kuinx mbuo oc, mbuo nyei maengc mbuo piatv ziex nyungc. Mbuo haih piatv ziex nyungc nyei yiem mbuo nyei maengc. Mv baac tov mbuo mv dungx piatv. Mv baac mv dungx piatv, mv dungx tuix bouc yiem meih mbuo nyei maengc taux sienx Tin-Hungh nyei jauv. Sienx Tin-Hungh oix zuqc sienx wuonv taux setv mueiz, sienx taux daauh. Oix zuqc longc noic diev tiux taux dorngx oc. Hnangv Hipv^lu Sou 12 zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic. Hnangv naaic mbuo maaih zorng-zengx mienh ndongc naaic camv weih gormx mbuo. Maaih mienh zinh ndaangc sienx Tin-Hungh mienh nzuonx seix mi'aqv. Maaih mienh ih zanc corc sienx jienv Tin-Hungh, maaih mienh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei. Mbuo nyei maengc oc benx zorng-zengx taux ziex nyungc. Mbuo yaac buatc taux zorng-zengx yiem naaiv Ging-Sou ziex nyungc kuv nyungc zeiv yiem naaiv Ging-Sou. Hnangv naaic mbuo maaih zorng-zengx mienh ndongc naaic camv weih jienv mbuo. Hnangv I^saa^laa^en Mienh oc, ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung maaih zorng-zengx ziex nyungc. Lungh hnoi zanc buatc oc, buatc mouc, Tin-Hungh nyei njang-laangc hnangv mouc nor. Lungh muonz zanc buatc douz hnangv nor. Buatc mienh ziex nyungc zorng-zengx ndongc naaic camv weih gormx ninh mbuo. Mbuo zuqc guangc nqoi yietc zungv torngv jauv caux ga'naaiv dongh haih nyau zuqc mbuo nyei zuiz. Haaix nyungc nyau zuqc mbuo, haaix nyungc torngv mbuo nyei jauv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, maaih ziex nyungc nyei. Yie gorngv taux aac, kuonx naanc pai guangc hnyouv hanc nyei zienh gorngv, maaih sic nyei mienh pai deix baav nyei, pai guangc liuz mv lauh aengx nzuonx mi'aqv. Mbuo mangc taux mbuo nyei laangz oc, maaih dauh dorn duqv 12 hnyangx. Zinh ndaangc ninh maaih ziangh ga'naaiv yiem ninh nqorngv-famv oc. Ninh mbuo paaix liuz ninh, mbuo haaix dauh buatc nyei lorqc, naaiv mbuo mangc news mbuo buatc, ninh mbuo paaix liuz ninh, laaic duqv gorngv ninh longx aqv oc, 6 hnyangx paaix liuz, ih zanc ninh duqv 12 hnyangx, 6 hnyangx liuz. Paaix liuz taux da'yietv hlaax wuov, ninh mbuo paaix nzunc ninh. Paaix liuz laaic duqv gorngv aengx zorqv guangc ninh ga'naaiv mi'aqv, ninh baengc aengx nzuonx daaih yiem taux ninh nqorngv-famv. Paaix liuz laaic duqv zorqv guangc mi'aqv nor, paaix baac hnangv yietc hlaax nyeic hnangv, baengc aengx nzuonx daaih gauh camv deix loz yiem ninh nqorngv-famv, ninh aengx zuqc paaix nzunc. Ih zanc ninh bueix jienv ndiev San Francisco. Cuotv daaih ninh gorngv korv-lienh taux ninh mbuo domh mienh. Mbuo buatc taux gorngv taux naaic, yie gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor, mbuo buatc taux maaih camv nyei Tin-Hungh longc ziex nyungc nyei pitv guangc yiem mbuo nyei maengc. Pitv guangc yiem mbuo nyei maengc, dongh a'loc nyau mbuo, a'loc kuix, mv daan gorngv nyau mbuo hnangv, torngv zuqc mbuo nyei jauv. Haaix nyungc torngv zuqc meih nyei jauv, haaix nyungc nyau jienv meih, haaix nyungc zuiz nyau zuqc bun meih mv haih tiux duqv mingh wuov zaqc oc. Ging-Sou gorngv tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu, mv zeiz mangc mienh. Mangc mienh nyei mienh ndorpc oc. Bide ninh mangc nziaaux ndortv njiec ndoqv aqv. Ninh mangc wuov wuom-laangc ndortv njiec ndoqv aqv, weic zuqc ninh mv mangc Yesu. Mangc jienv Yesu yangh jienv koiv mingh, mv baac mangc nziaaux mangc wuom-laangc ndortv njiec koiv oc. Meih mbuo tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu, mv duqv mangc mienh oc. Buatc mienh hnangv naaiv, buatc mienh hnangv nor, duqv longx duqv kouv. Ging-Sou ninh gorngv mienh duqv longx mbuo caux jienv mienh a'hneiv, mienh buangh zuqc kouv naanc mbuo caux jienv mienh korv-lienh. Naaiv mbuo buatc taux, mv dungx mangc mienh tiux yiem mbuo nyei maengc, mv dungx mangc mienh sienx yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc mangc dingc Yesu, weic zuqc Yesu zoux gorn bun mbuo sienx. Mbuo sienx Yesu mv zeiz sienx mienh, mv zeiz sienx nzuih oc, mv zeiz sienx taux hnangv. Mbuo sienx ei nyei mienh, mbuo sienx Yesu, tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu, weic zuqc Yesu zoux gorn bun mbuo sienx, yaac bun mbuo sienx duqv dunh yunh. Mbuo mienh waac gorngv oc, mv baac yiem naaiv baamh gen mbuo mv haih dauh sienx duqv dunh yunh. Mv baac Janx nyei waac gorngv sienx duqv buangv, sienx duqv taux bouc, hnangv wuom yiem norm zaanv buangv. Naaic hnangv nor nyei sienx duqv buangv, dongh Tin-Hungh oix mbuo sienx nyei. Naaiv mbuo buatc taux Yesu yiem ziepc nzaangc jaax ninh diev ninh zungv mv funx, weic zuqc ninh hnamv taux houx nqaang. Yiem naaiv baamh gen mbuo diev deix mv duqv funx taux naaiv. Mbuo zuqc hnamv taux houx nqaang nyei, houx nqaang nyei njien-youh orn-lorqc yiem tin-dorngh. Tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu. Mv tiux mingh tuix bouc. Naaiv hnangv nor, weic naaiv ninh gorngv maiv dungx tuix bouc, oix zuqc tiux mingh wuov ndaangc. Mv tiux mingh wuov ndaangc nyei mienh, mv mangc dingc Yesu tiux mienh, ninh mbuo ndongc haaix tuix bouc yiem ninh mbuo nyei maengc. Sienx Yesu nyei maengc naaic mv haih dingh dingc, mv haih benx neutral, mv haih oc, mbuo mingh wuov ndaangc fai mbuo tuix bouc i nyungc hnangv. Weic naaiv tov Tin-Hungh zaah mbuo nyei hnyouv oc, mangc gaax mbuo mangc dingc Yesu tiux jienv mingh wuov ndaangc nyei fai, fai mbuo tuix bouc yiem mbuo nyei maengc. Tuix bouc naaic mv zeiz gorngv liemh zeih oc. Guangc deix Ziouv, guangc deix, namx deix, namx deix, leih go deix, mv nzunc zuiz mbuo buatc zuiz naaic faix deix nyei, faix deix nyei, mbuo zoux jienv zuiz mingh. Zoux douc naaiv zuiz naaic mbuo mv buatc hnyouv ngaengc mi'aqv oc. Taux deix jauv naaic mbuo nor, mbuo nyei hnyouv mv jorm yiem taux Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo buatc taux jiez gorn mbuo jaiv, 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 naaic mv benx hnyouv lorqc, mbuo daaih zuiz-mienh, mbuo daaih zuiz-mienh jaiv jienv mingh. Haiz gorngv oc, Ging-Sou ninh gorngv jaiv zoux nyungc zuiz mienh mv buatc tin-dorngh guoqv nor. Maaih deix mienh zungv ninh mbuo zungv mv mangc taux naaic aqv. Ninh mbuo zoux deix zuiz mv baac ninh mbuo zungv mv hiuv duqv gorngv Ging-Sou gorngv oc, zoux nyungc zuiz mienh hnangv mbuo buatc taux deix Ko^lin^to Sou 6 zaang oc, 9 yiemc mingh. Zoux nyungc zuiz mv buatc tin-dorngh guoqv nor, ninh mbuo zoux naaic mv baac ninh mbuo mv guen taux aqv, ninh mbuo hnyouv ngaengc mi'aqv. Ninh mbuo mv haih daaih gorngv, ov, zoux nyungc zuiz mienh gorngv taux naaic nor, ziqv zuqc ninh mbuo nor, ninh mbuo gorngv oc. Mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo hnamv taux ninh mbuo liuz gorngv bun ninh mbuo njoux ninh mbuo cuotv douz nyei jauv. Mbuo zaah mbuo ganh nyei maengc, kaux mbuo ganh nyei hnyouv, tov Tin-Hungh bun mbuo maiv dungx tuix bouc. Daaux nzuonx oc, mbuo oix zuqc mangc dingc Yesu, tiux mingh, tiux mingh taux dorngx, longc noic diev jienv tiux. Mv daan hnangv, tiux mingh mv dungx bun haaix nyungc daaih baeng zuqc mbuo. Mv maaih haaix dauh tiux nyei mienh nyiex jienv ga'naaiv tiux aqv. Yie sienx gorngv mbuo mangc jiex TV buatc mienh tiux, saaix tiux nyei mienh oc, yie mv buatc jiex haaix dauh nyiex jienv jui tiux oc. Tiux mienh zuqv jienv lui-houx faix nyei bun nziaaux zungv torngv zuqc ninh mbuo tiux se daaih gauh siepv deix. Mbuo nyei maengc ni oc, haaix nyungc mbuo nyiex jienv tiux mv hingv, tiux mv taux dorngx. Tov Tin-Hungh bun mbuo ganh tutv guangc yiem Tin-Hungh nza'hmien, bun mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz taux Tin-Hungh oc. So mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Tov Ziouv beu jienv yie mbuo, bun yie mbuo maiv dungx tuix bouc. Daaux nzuonx bun yie mbuo oix zuqc tiux mingh mangc dingc Yesu Giduc. Yie mbuo jiez gorn sienx Yesu, tov Ziouv beu jienv yie mbuo haih sienx duqv taux bouc, Zaangc Diex. Sienx taux yie mbuo nzuonx seix. Hnangv Baulo nor zoux nyungc zeiv, mangc Baulo zoux nyungc zeiv, maiv dungx zuotc ninh nyei doic Ndimatv zoux nyungc zeiv. Weic zuqc camv nyei gitv-gitv lungh ndiev doic-doic mienh, maaih mienh tuix bouc. Yiem Aa^ndam caux Haawaa daaih taux ih zanc, doic-doic mienh, gitv-gitv mienh maaih nyei. Bun yie mbuo ginv haih zuotc dongh longx nyei. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex, yie mv hiuv duqv gorngv maaih haaix nyungc nyau, maaih haaix nyungc baeng, maaih haaix nyungc nduov jiu-baang mienh. Mv baac yie hiuv duqv dingc gorngv nduqc nyungc haih zorc ninh mbuo naaic Ziouv nyei waac, Ging-Sou, bun ninh mbuo nzuonx daaih lorz Ziouv, muangx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac, yangh zaqc mv pien mingh zaaix fai mbiaauc, mv pien mingh zaaix fai mbiaauc, mangc dingc Yesu yangh zaqc nyei jauv, hungx jienv wuov ndaangc mingh. Mingh nyei jauv gengh maiv zeiz hungh hec. Mingh tin-dorngh nyei jauv gengh hepc, gengh aqc duqv yangh, gengh maaih ziex nyungc nyei zoqc nyei mienh yangh. Mv baac taux nyei dorngx gengh longx haic. Weic naaic mingh taux tin-dorngh gengh maaih orn-lorqc nyei dorngx. Mingh nyei jauv ndongc haaix kouv, yie mbuo maaih noic diev jienv mingh, weic zuqc taux nyei dorngx gengh benx zic nyei dorngx, Zaangc Diex, hnangv Baulo gorngv nor. Weic naaiv, Zaangc Diex, yiem naaiv baamh gen maaih ziex dauh mienh wuov buangh nyei mv fih hnangv. Mv gunv haaix nor baac tov Ziouv goux jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo mv duqv tuix bouc, sienx wuonv Ziouv, mangc dingc Yesu, ei jienv meih nyei waac Ging-Sou yiem naaiv ziangh, yiem naaiv zoux oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Duqv sienx Tin-Hungh daaih lauh aac, ih zanc mbuo maiv dungx tuix bouc. Mbuo horpc zuqc sienx wuonv Ziouv Tin-Hungh, maaih sienx fim yiem dingc Yesu. Jangx taux Ziouv nyei en, jangx taux Ziouv nyei hnamv, maiv dungx la'kuqv Ziouv Tin-Hungh, ninh heuc mbuo yiem mienh yiem hmuangx cuotv daaih bieqc njang, bun mbuo duqv benx ninh nyei naamh nyouz. Mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei domh qaqv, ninh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo horpc zuqc jaax mingh ninh fatv Ziouv, aengx maaih deix corc jaax tuix bouc. Mingh leih go Tin-Hungh, mingh leih go zien leiz, corc mingh baamz zuiz zoux dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh, jomc goiv hnyouv cuotv daaih lorz Ziouv. Maaih qiex maaih qangx corc maiv gaengh zaih. Mbuo maiv dungx tuix bouc sienx wuonv Ziouv, ziangh puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Zoux jangx-ziuh muangx haiz nyei lungh ndiev, bun mienh mangc buatc Ziouv Yesu. Yiem mbuo ziangh nyei maengc, yiem mbuo zoux nyei sic, yiem mbuo gorngv nyei waac biux mengh gorx yienh nyei maengc, duqv caux Yesu juangc maengc ziangh. Mbuo zuqc sienx wuonv maiv dungx tuix bouc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc. Duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.